Míatɔ kudo míanɔwo, mía fofo kudo mía dadawo mi xɔ fiɛ so kaka dzidziƒe nukpɔmɔ TV te dzi ye mi le do wezɔ na mi va wɔna tɔxɛ ya me. Egbe be wɔna nyanyawo ya ele tɔxɛ nketi be le tɔxɛ ɖoa mi la kpɔe la do dzesi be egbe branda ye egbe branda le míabe wɔnɔwo dzi le edzi dzi le TV tea dzia mi ƒona ƒo so míabe lãmesẽ be nyawo gbɔ eye míabe lãmesẽ be nyawoa mi gblɔnɛ le yevu be gbe me ke míana be français gbe mea eme mi gblɔna mi wɔna wɔna tɔxɛwo le voa egbea mi sɔ ɖo nu ko dzi be míawɔ ɖeke be wɔna le egɛgbe me ne ame sia ame ne ba tem se gɔme eye mi la bio mia nɔnɔ se bena nu ke ye mi le dza gblɔ na yewo mi gba ɖe fiɔ yewo egbea le míabe wɔna ya me o. Mi la kpɔ do dzesi be dziɖuɖua ese eɖe ese ɖiwo to alo eɖe wɔna ɖiwo ɖo go sɔ ku ɖo epe ya ke mi le dza wue nu le azãwo be ɖuɖu mea dziɖuɖua eɖe se ɖiwo ɖe anyi kpoa ese ŋu eku ɖo dɔlékui ke wɔna be coronavirus ŋuti ne dɔa ŋgba va kankan le ba gbã ɖo míabe Togo be anyigba dzi oa mi kpɔ be dziɖuɖua ebe yaxe mɔ ne ɖeke be dɔa sɔ to ɖeke be wɔnawo alo sewo ke wo be ɖoɖo anyi ame kpoa mi kpe míabe ame vevie tɔxɛ ame eve be woagava ɖe nu me na mi sɔ ku ɖo ɖeke be wɔnawo ŋuti eŋutia mi le do wezɔ na mi ɖo miabe toɖoɖo ta lo. Eye nyɔ míabe ame kpekpe wòtrɔ ya tɔwoe mi la kpɔ le aƒe emiɔnyidia dɔkita ke gba nyi nufiɔla gã professeur Gowe Akoe Kpakpo Edem eye gba nyi agbonuga ɖeka ne hasoso ko wɔna be conseil scientifique. Conseil scientifique leke mi la ɖe gɔme na mi ɖo egɔme be dɔkita ko gãgãgãwo ko kpɔna míabe dɔlékui be nyawo gbɔ eke ye coronavirus be nya va dziɖuɖua eƒoƒuwo le wɔna tɔxɛ ɖe me be woanɔ na woanɔ hlɔ̃ nu na woanɔ sɔ abe nunya ko anyasã sɔ ɖoɖo yewo be kpɔkplɔ te ne míate xe mɔ ne ɖeke be dɔlékuia dɔkita gã nufiala gã Gowe Akoe ele ɖeke be hasosoa me. Aƒetɔ Gowe Akoe mi do wezɔ na woe. Ma Carol yo. Ahometɔwo. Ahometɔwo fɔ nyuie ɖe. Nyisɔ be dɔ. Dɔ nyisɔ. Nyawoe le dɔ dzi. Akpe kaka be leke mi yɔ mi ɖo ye mi se miabe yɔyɔ mi gba va mia mi do akpe na mi. Miabe ame kpekpe evigɔa ne mi kpɔ ape ɖusi nye dzia mi la kpɔ mama Henriette Koevi ame dzɔgbe enyi minista bubutɔ va yi ke kpɔna nyɔnu be dede nyɔnu be nyawo gbɔa. Kpoa ke coronavirus ya be nya dzanyia mi la nɔ se be nyikɔ eye mi kpɔ ne dze dzi mi se ne me nyikɔ le radio dzi mi se ne mi kpɔ ne le dzidziƒe nukpɔmɔ dzi egba va wòtrɔ ya etsã be yeakpe ɖo mía ŋuti ne ya ɖe nu ɖo gɔme na mi sɔ ku ɖo ɖe ke ye dziɖuɖua be nya ko be xɔ da ɖea yagba ku ɖo gɔme na mi nyuie ɖe lo. Mama Henriette Koevi ame dzɔgbe woe zɔn. Nahometɔ nyisɔ be dɔ dɔ nyisɔ nyawoe le dɔ dzi lo. Eye nyɔ ne míasɔ yi míabe wɔna dzia míatrɔ ɖo dɔkita gã Gowe Akoe gbɔ ne míabiae be nyateƒea dziɖuɖua sɔ ɖoɖoɖoɖo da ɖe anyi eye wonye ɖoɖo yeyewo alo eseɖoxɔ ku dukɔa le epe abe nu be nuwuwua ɖe míbe míabia mi se bena ɖe nu ke hɛn ɖeke be ɖoɖoɔ ɖo anyi ma. Tata Carol akpe. Musa akpe. Mbe na ɖe mɔ nam. Ne ma da akpe ne amekowo nye didiƒe ƒe mɔ kpɔkpɔ ame ko le kpɔ mɔa ma da akpe nɔ ne ma to nɔ be ne woase ne woaɖo attention ne woase nya ke mi le dza gblɔa kitokito ne woate se gɔme. Nene dziɖuɖua eye ɖe se ɖo to esia be gɔme koe nye be leke mi la wɔ ye míaɖu azã le fafa me vɔa ne mi ɖu azã vɔa dɔlékui ŋgba do ŋkpo na mi ne míabe lãme ba gblẽ lo alo ne míadze kuku mɔ dzi ma esia be gɔmea eye wa nu ke wɔ ye ese wa va ɖo te o c'est que ne mi ke mi tɔ décembre be wetria dzia eva zẽ be dɔnɔwo gba le sugbɔ wu sã ke ye wolea ye munyi Togo ɖeka koe dɔnɔwo le sugbɔ le xixe ko nea keke mea dɔnɔwo le sugbɔ vɔa mi nya be ne epe wu nua edziedzia mi dona go ɖeviwo yi kpɔna woa tɔgbe woa mama ame ko le mɔ dzia wo gbɔna ne wole gbɔ nenea. Ye womele ɖoɖo dzi o, edɔa le woa ŋutia, wole ava ba dɔ ne ame kewo le teƒe ɖeka. Eye ehiã be ne woawɔe be ne míɖu ƒea vɔa, enua tukaɖa ŋgba nɔ anyi be ame, ne ame kewo le lé dɔa, ne woava sugbɔ. Ne edu ba va dze anyi be ame ya lekea ewɔ lekea, ame ya leke wɔ lekea, susu kee wɔ be woɖo eseawoa eye wa. Vɔa ne míle yia, magba kɔ eme na mi. Mído akpe. Míatɔ ɖo Mama Henriette gbɔ ne míabiae be le ese ŋua, eseawo sugbɔ, míla va yi woa dzi ɖekaɖeka. Vɔa eke ye nyi vevitɔa ye etodzinɔtɔ kekeŋ wokpɔe do dzesie nyi be woyɔna ɖe be couvre-feu. Couvre-feu ya ɖeke míate ŋu ɖe gɔme ɖo ne míatɔ ko míanɔ kafla kom ɖe afɔ sukulu xɔ me kpɔ. Couvre-feu ya egɔme ɖe. Tata Carole, ŋda akpe. Enu ke wole yɔ le français gbe me be couvre-feu-a, ezã tutu ye. Ye gɔme nyi be ke míawo ŋutɔ mí le sã, edɔ be nya ɖekpe mele oa, mí voe. Ne eƒo zã ga wuieve ŋutɔ tsã, ne nɔviwò yɔ alo nuɖe hiã, wòle ate ŋu to faa. Gaƒoƒo ɖe kpekpe me kpoa, wòle ate ŋu to. Eye enu ke wole yɔ be couvre-feu ye mi le yɔ be zã tutu ya, edzɔna sigbe kanfla zi adre ahoa be gamea, wometona zã me o. Vɔa ahoa be gamea wometona zã me o vɔa axowo me tsã wotsina zo eye nyi be woasɔ nu sɔ tsɔ zoa, wola tsi zoa kanfla zi adre ne aŋɔlikaligbe le asiwòa wola tsi. Vɔa enu ke le dzɔ le míawo mía gbɔ fifia ye nyi be míabe toto le zã me. Ezã me be totoa wotu zã do mí. So ezã gawo sɔ va na ŋdekɛnyi fɔnfɔn me gatɔ̃a ame sia ame la nɔ axome. Ezã tutu ye. Vɔa amegbetɔ mí nyi. Ezã wɔamea, enu ɖewo yɔ nana anyi wote va dzɔna ke ye wò ŋutɔ tsã womanɔ ŋɖoɖo me sɔ da ɖi o. Míana kpɔ nu ɖe leke be kafla mía nyɔnuwoa, ne mífɔ fu mí le dza fu le dza ɖu mía, efu si ame ɖe kpe kpɔ be yela va ɖui zã ga wuieve me o. Lo kafla nye mu so nya le nu na mi o. Ke mi ɖe nua me na mi be couvre-feu egɔme be ezã tutu. Ɛhɛn. Fifia enya biɔ sia nyi be enya kawoe ye dziɖuɖua ɖe ɖo go sɔ ku ɖo ezã tutu wa ŋuti o. Wɔna be wògblɔ akpa ɖe fifi dze kloe be kaka la ƒo zã gawo kaka va ɖo fɔfɔme gatɔ̃a womgba kpɔ ame ɖe kpekpe le mɔ dzi o. Ame sia ame la nɔ aƒeme. So ga zã gawo dzi kpoa mi ɖo xɔ. Kaka mi la gba va be ya gba va dze mɔ dzi ya yi miabe asiwo kodo nuwo gbea edɔ gbea eye fɔfɔme gatɔ̃. Ewa anyi nya ɖeka ke mi la lé ɖo go alo mia lé ɖe asi sesẽ sɔ ku ɖo zã tutu ke dziɖuɖua xɔ da ɖe anyia dzi. Kpɔtɔe nye kɔ. Kpɔtɔe ke ku ɖo zã tutua dzi veve ɖea. Zã tutua ke va ku ɖo zã tutua ŋuti veve ɖea eye le nyi be Krisimasi be zã me, eƒe yeye be zã mea, woɖe mɔ be magba nyi zã gawo hã. Ele anyi zã gawoe ɖeka. Tso zã gawoe ɖeka va kɔ ɖo fɔfɔ me gatɔ̃a le Krisimasi be zã me sɔ va na ƒe yeye be zã mea, eya le nyi zã gawoe ɖeka sɔ va le yi fɔfɔ me gatɔ̃. Leke mi le gblɔ Christmas be zã mea sɔ ku ɖo ezodragbe ke míaxɔ dze eƒe yeyea hã be zã mea míagblɔ be le yevogbe mea wobe 24 ewetria be ŋkeke ame wui vɔ ene. December be ŋkeke wui vɔ ene. December be ŋkeke wui vɔ atɔ̃. December be ŋkeke gbã vɔ ɖeka. Gbakudo janvier be ŋkeke tsutsu gbɔtɔ. Ŋkeke ame ene wɔn ya etrɔ zu zã gawoe ɖeka. Wosɔ gawoƒo ɖeka gba sɔ da ɖo dzi na mí. Zã gawoe ɖeka va kɔ ɖo fɔfɔ me gatɔ̃. Gangewo ya koe. Ne ke ye mama Henriette ɖe nua gɔme na mí fifia, ke ye enya woɖe ɖo go na mía, míkpɔ vovototo vi ɖewo le afi ɖewo kafla ne mísɔ lome be flia mea, couvre-feu alo ezã tutu. Mi ma gbɔn ku fe zã ya me zã tutu mi la nɔ gblɔ. Ezã tutua e em ɖo game ɖeka o. Ne mi sɔ lome be nua enutɔ me kudo dua keke wa enuwo mu le ɖo ɖeka dzi o ŋke ŋuti o. Mi la te kɔ mi la ŋuti na mia. Akpe nyawo biabia le me le enya ke gouvernement de toa edo vovototo teƒe ɖe ko yɔna be Grand Lomé kudo teƒe kpɔtɔe ŋuti. Nu ke wɔ ye be le nene o. Grand Loméa ye nyi préfecture ame eve, préfecture du Golfe ku préfecture d'Agoè. Woame evea yewo ƒo te ɖo du yewo yɔ be région Grand Lomé. Grand Loméa eye me ye edɔlélea le sugbɔ. Ame kewo le lé dɔ le dua me, ame kewo doe dzesi be edɔlékuia le woa ŋutia, wo sugbɔ le Grand Lomé me wu edu teƒe kpɔtɔewo. Mana kpɔ ɖe nu ɖe. Edu gã, Togo be du gã. Lomé be du gã, aha Togo, Togo be du gã, eye nyi Lomé. Eye Lomé, voa Lomé le funua par exemple, le kpɔ ɖe nu mea, le Grand Lomé wa mea alo Togo be edu gã mea, ame 2440 ye wodo dzesi be ele lé dɔ. Voa ne mi sɔ le nord alo nord mi gblɔ nenea Savane be région mea, ame ɖeka lo, ame eve lo alo ame etɔ̃. Ne mi sɔ Sɔkɔɖe, ne mi sɔ Sotoboa, ne mi sɔ Akebu alo Ogu ŋutɔ tsã, ame 30 alo ame 35 koe le funu. Voa ne ɖo ŋku edzi be ne mi sɔ Golfe ke le Grand Lomé mea, ame 1470 eye le teƒe ɖeka. Ne wosɔ sɔ kudo ame ke le Dankpen, ame ame 90, ame ame 90 alo ame ame 90, vovototo le me. Ye ne amewo sugbɔ le teƒea ye womu lé be ne woa ɖokui oa, edɔa ela gba sugbɔ ɖe edzi kpe. Enu ke wɔ ye wona vovototo Togo be du gã ke le nyi Grand Loméa kudo kpɔtɔewo ŋutie wa. Fifia sɔku ɖo ezãme be tutua ŋutia ɖe eɖeke ye dziɖuɖua gblɔ sɔku ɖo Togo be du gã ke ye nyi Lomé be fliawo me aleke be gblɔ ɖo eke dzi mi la wɔ ɖo. Mi le wole gblɔ be so December 20 sɔ va na janvier 3gɔa dzia, keke 3gɔa dzia, ezã tutua ela nɔ so gawo sɔ va na gatɔ̃, fɔfɔme gatɔ̃. Le ŋkeke ke le nyi Christmas be zã drɔgbe ke le nyi 24 Christmas be ŋkekea dzi kudo eƒe be zã dzia ke le nyi 31 ka kudo eƒe janvier 1er wona gba na mi game ɖeka sɔ kpe sigbe leke mama gblɔ nene de 23 heures à 5 heures. Voa le teƒe kpɔtɔewoa mu le nene o. Wòtrɔ ya mi va mɔa dzi be enuwo me ɖo la kɔ na dzomeviwo ne wola te wɔ ɖo sia dzia enuwo me ɖo la kɔ eye ŋuti ye mi kple míaƒe ame kpekpeawo ɖo fiẽsi sia be woanɔ ɖe nuwo me na mi nyuie ɖe. Voa leke enya ya dze anyi ɖoa gbɔ ƒe dziɖuɖua la ɖe nene be nyawo ɖo go alo awɔ nene be sewo wa eɖeka ŋuti te kpo wɔe edo go kudo ehasoso vovovovowo kafla le míabe tsɔtsiwo be alo subɔsubɔwo vovovowo be akpa dzia edo go ku nene be agbɔnugblɔ edo go ku do amewo ko ɖo fiɔsiwo ahanu fiɔsiwoa edo go ku do woe míabe préfetwo kudo amewo ko woe nyi agbɔnugblɔ le ekɔ vovovowo me élu locaux wa dziɖuɖua do go ku amewo kekeŋ sɔ kpe amewo ko mi le yɔ be dɔkita gãwo ko nyi conseil scientifique be ƒuƒoƒoa dziɖuɖua do go ku do woe. Kpale míabe wɔna tɔxɛ ya mea mi do go etsɔtsi alo subɔsubɔ be ame ɖewo be ŋkuta ɖewo kpa mi kpe ame ɖeka ye mi bia bena ɖe. Ne ko yɔ kpɔ so dziɖuɖu be se ke be ɖo da ɖe anyia sɔ ku ɖo ezã me be xexea ezã be tutua ŋuti ɖo ma ekpɔe be ese wa ese nyuie ɖe míase be ŋgɔmeɖeɖewo ɖa lo. Factogo ewɔ mɔnukpɔkpɔ ya da akpe na dziɖuɖua ke sɔe ɖo eɖokui dzi be yeawɔ émission ya nyakaka ya be ŋutidɔ asɔ kɔ to yi dzi na dukɔa. Factogo be bureau exécutif a to da akpe na dziɖuɖua. Sɔ yi dzia míkpɔe be dɔdeasi gã aɖe be nyi kpɔ ŋkume na dziɖuɖua be nelé ŋku ɖo dedienɔnɔ, lãmesẽ gbɔ na edumeviwo eye le dɔvɔ̃ yi wole yɔ be Covid 19 a dziɖuɖua wɔ nyametsotso be yeawɔ couvre-feu le ƒea be nuwuwu. Abe Mawu dɔwɔla nenea enyo egɔme nye be le ƒea be nuwuwua le nyateƒe mea azã be game ye míenya be azã be gamea enu tramatramawo woyina edzi eye yevuwo yɔna be dérapage woyina edzi eye la wɔ be amewo ŋgba nɔna woa ɖokuiwo me o. Egɔme nye be ahamumu kpakple edzivɔwo va yina edzia gbegblẽ va vana. Ela te ŋu ava eme be ɖoɖo yi wowɔ be woawɔ ɖo Covid 19 a nɔnɔmeawo ŋuti be womegaba dɔa na amewo oa, ela te ŋu ava eme be le ahamumu be nyawo mea amewo la va ba dɔa na woanɔnɔwo eye wɔ be dziɖuɖua wɔ tsatsa wɔ ɖoɖo be yeawɔ couvre-feu. Míekpɔe be enyo enyo vɔa egakpɔtɔ. Enyo mi le do akpe ne pastor bubutɔ e Bruno Kɔku Tɔke ke ye be numeɖeɖewo mi se fifia ebe ese ke dziɖuɖua wɔa le esia nyɔ vɔa egba kpɔtɔ nke ŋuti be gba kpɔtɔ ɖoa le miabe wɔnɔ mea mina gba va trɔ va ebe nyawo dzi ke ye miase nu ke ŋuti ye be le gblɔm be esia nyɔ vɔa ekpɔtɔ ɖo. Miatrɔ va mama Henriette gbɔ. Mama Henriette, pastor agblɔ fifi be enya nyuie ɖe ŋutɔ dziɖuɖua sɔ da ɖe sɔ ku ɖo ezã be tutua ŋuti ya enu nyuie ɖe be nyi. Vɔa le Togo viɖowo ba kpa dzia dziɖuɖua be se ŋua ŋu dzɔdzi nɔ tutututu leke miɔ mi kpɔ enya wa ɖo. Tata Carole, menye amegbetɔ ƒo be ƒome, amegbetɔ ƒoƒu ye mi nyia, nene ƒo be la nyi wa. Ne nya gbe dze anyi kpoa, ame ɖewo xɔ nya, wola xɔ nya. Ame ɖewo la kpɔ ɖe la gblɔ so ŋuti kokokokoko kpe. Vɔa enu ya mea, mía kpata mi ɖo la yi mía ɖokui me. Mía doe dzesi do be agbetɔ be dzidzia eye nyina be yeanɔ agbe, yeanɔ lãmesẽ me. So gake me ke ye edɔ ya be nya va, mi kpɔe do dzesi be afɔku be ŋɖe nyi nu ya, afɔku be ŋɖe nyi dɔa. Ye mu le ŋɖoɖo me na ame ɖe kpekpe o kpoa, enua kpoe va xɔ xixea kpata. Enya ke le te ya, mu nyi be enua le dzɔ le afi ɖe, mu le dzɔ le afi ɖe o. Ele xixea kpata me. Ne edu sia du, wogblɔna le mía de be edu sia du koe koklo kokoe. Le duɔ mea, ame kewo nyi mía edukplɔtɔwoa, ame sia ame nya leke be le wɔe le ebe du me ɖoa. Míawo mía gbɔ le Togo le fi ya, mi la gblɔe be wodze agbagba vi ɖe le nua ŋuti na mí. Ye ne mi be míadre kɔ alo míabiɔ se be nu kewo le dzɔ le míabe ɖusi me ku míabe miɔ me ma, ame sia ame la doe dzesi do be Togo wɔ ahoa sugbɔ kudo lɛnvi ya eye ame be dɔléle alo kanfla ame be kukua mu sugbɔ le míɔ mía gbɔ si gbe leke be nɔa be le afiwo nene o. Enua be dziyiyia ye wole kpɔ be ke nyi be ne ƒea le dza wu enua, azã ame eve mi ɖuna. Mi ɖuna krisimasi, mi va ɖuna ƒe yeyea. Be nyi na azã gã ɖe mi ɖuna. Ye mi dzina hawo hame hame wetri woeve musɔ lo agbenɔtɔ to elo ke nyansoe do efia ma ɖui ɖo ɖe ma wɔe ɖo ɖe kaka enuwɔ mea ye mía kpata mi do dzesi do ahanunu le ba me ekpotiti dze ame nɔvi dzi asi kpla kɔ na ame nɔvi o mi ɖo pe yeyea me awo va ma kisi no awo mi kpɔ ese awo mi anɔ lãmesẽ me vɔa enuwo kpata wodzo nyi dɔ ne lɛnvi ke va zẽ mía funua mea ye dziɖuɖu akpɔe le be woatu zã ne yewo tu zã ɖe enu ko kpata ye be mi te wɔna dɔnkusu me o ye mi wɔnɛ le zã mea ela ɖo ɖa ɖo ezã ya be tutua epe ame eve ke le tsa wa eye ŋuti wowɔe ɖo ku susu lekea be ne ame sia ame va dze si eɖokoe míawɔe míanɔ se dzi to nusese nyɔwu vɔsa la míanɔ sea dzi ku susu be ne mi va ɖo epe be wetri tutu gbɔtɔa mea mi gba va fɔ asi kpla ta edɔa va va to gbãgbãgbãgbãgbã va va nyi vesese woaɖu kple ɖuɖu na ame ɖe kpe o enya ye wa. Akpe dɔkita gãgowo ya koe le dziɖuɖua be se ɖe tsã mea ye nyi be sɔku ɖo ahanuƒewoa dziɖuɖua do se be wòma gba yi fiɔse ɖe me fifi ava be ɖe yeanu aha le fiɔsea me o. Ɖe miagbatɔ ɖe me na mi agbatɔ ku eme na mi nyuie ɖea ɖoa míawo mi le se gɔme o. Ahanuƒewo gbogbo ɖo woɖona azikpui na mi kudo kplɔ míabe nenu ti anu aha. Fifia ɖe nya ke sia le gblɔ sɔ ku ɖo aha womagba nu aha le ahanuƒe o aɖe ke sia gblɔ tutututu. Mle da kpe ɖe biabia ta. Dziɖuɖua le gblɔ bena ɖe womagba yi ahanuƒe wola nɔ anyi wola nu aha o. Vɔa womegblɔ be womanu aha o. Wola te dze aha le enu le axome. Nu ke ye gɔme woɖo la si le nɔnɔme wa ŋuti alo nyagbɔgblɔ wa ŋuti o. Míde dzesi be ke dɔ ya tɔe dzia, ame kewo le eduta woawoe he dɔa va na mí. Donc ne wohe dɔa va yewo bɛ na mía, ehiã be míanya be míanya nu ke wɔ ye leke wowɔ kaka va dɔ na mí o. Game va le doe dzesi be le etã ke mi le tu me, le aya ke mi le gbɔmea, dɔlékui alo lɛnvia ele me. Game ye ne oƒo nuƒo ne nɔviwò, oku kple ye wokisi nea, ela wòla te ba dɔa le egbɔ ne dɔa le ŋutia. Le wɔmea, ne wova nɔ anyi ɖo ahanuƒe alo nuɖuƒe le ba me, ye nɔviwò ke le ŋkɔ na wò mele didiƒe na wò, ye mi le dzidzɔkpɔkpɔ kɔ ahanunu be nɔnɔme ye wòle ƒo nuƒo nɛ ku dzidzɔkpɔkpɔ wòle tapa wòle kpɔ dzidzɔ parce que mi kpɔ epe yeye gãwo mea mi sue doa mi ɖo la sue do nyuie ɖe mi ma sue do la ba dɔ ne mia nɔnɔ enu ke wɔ ye wòla te dzaha le nu le axome vɔa mi ma te nɔ ba me anɔ asem kɔn anɔ apa do anɔ wɔ ɖuɖu o ne mi le ɖu wea mi le kpɔ dzidzɔe mi la te ɖu we tsã le axome mi la kpɔ dzidzɔe à la différence alo vovototo ke le mia nyi be ne wòle ba me ye wònɔ anyi le nu aha ame ke le nu aha le axadame na wa womu dzesi o womu nya leke be le ɖo womu nya leke be fɔ̃ ɖo va ne wodze aha yi axome wòle nuya wokudo viwo wokudo srɔ̃wo ame kewo dzisia mele wa ŋuti o wa alo mia keke le aƒe ɖeka mea kaka ɖe dzi le si wu ne enɔ ba me enya kpata kpe wa ne mi se gɔme nene be gake me mi le kpɔ dzidzɔ le sɔ aseye le tu ku la me gã me mi le ma dɔa enya gɔme sese mele sese le ŋuti nenem kpɔ so nene be nya ŋutia eya ye wa. Eye nyɔ míagba kpɔtɔ nɔ mia gbɔ nufiala gãgowoe akoe ɖe dziɖuɖua be enyawo ɖe ɖo gomea le sedodowo mea. Le aha ava yi nɔ anyi ɖe ahanoƒe anɔ aha ŋgba le oa, eva sɔ ɖekɛ sɔ kpee. Mídze míase tsã gɔme vitukui ɖe kloe ɖe. Ele gblɔm be bar traditionnel le yevugbe me wa. Ɛ míenya nu ke ye dziɖuɖua sɔ le do bar traditionnel la gɔme o. Le nya nye nukpɔkpɔ nye nua ɖe mabiɔ se bena ɖe bar traditionnel wa ɖe kafla teƒe ɖewo hã nɔna anyi ye wosana tsukutsuwo alo wosana soɖabiwo aɖe ye dziɖuɖua le tasi edzi be bar traditionnel wo tsã wole eme ma. Nya kɔe ŋuti na mi vitukui ɖe. Makɔe ŋuti na mi tata Carol. Yevugbea ɖe ye kpe le flu mía keke. Le mía ŋutɔ mía dea teƒe ke ye dzidzɔe kpɔkpɔ lea ele mía si. Yevuwo va ŋlɔ ba ɖe dzi. Yevuwo bu be ŋlɔ traditionnel ɖe dzi parce que aha ke mi le nu le funua eye estime be yevo mi yevo ba xɔ etrɔ zu traditionnel ne ya. Donc enya ke ŋgblɔ le ba me be amewo le nu yevo ba ha. Enya ɖeka ŋkume koe nyi be ne mía ŋutɔ mi nɔ anyi le ɖuwe nɔ ne woti kpɔe teƒea ewɔ la se be wowu nu ɖe ne wole ɖuwe le ɖuwe le nu tsukutu le nu soɖabi le kpɔ dzidzɔea ame be susu ŋgba va nɔna anɔ clever be enu ɖe le dzɔ gã me ye edɔa mi la te be donc ba traditionnel la ye gɔme eye ma. Mama Henriette, ese ŋua ke ye dziɖuɖua sɔ da ɖe anyia, mía ŋutɔ míabe lãmesẽ ye ŋuti ye loo. Dziɖuɖua mu le kpɔ ale ɖe kpekpe le alo viɖe ɖe kpekpe le eme o. Mía ŋutɔ míanɔ dedienɔnɔ nyuie ɖe me, míakple míabe lãmesẽ mea ye vɔa, ese ŋua ɖe fu na ame kewoe ɖo barowo vovovoa, eɖe fu nɔ ye esia ena wole ɖu aɖukli ɖo gbɔna be eƒe be game ya, azã be game ya eye wotsɔ yewo kpɔna yewo tɔvia ke dziɖuɖu va xe mɔ sɔ ezã xexea xɔ va da ɖe anyia eɖe fu na yewo viɖe. Mi te mi la te se nyawoa gɔme na wo vitukui ɖea? Ne mi se gɔme na wo vitukui ɖea, nya ka mi la te gblɔ la te sɔ hlɔ̃ nu nyawo be awɔ nya be nya le eme tutu vɔa vɔa le ŋuti o. Tata Carole, enya ke dze anyi ya, eku be nya mi le gblɔ lo. Eku be nya mi le gblɔ. Dziɖuɖu, míabe ɖɔkita gã gblɔe zã ɖe ya be dziɖuɖua mugbe be woŋgba nu axɔ. Ebe ple aha asɔ yi aƒu axome ave nu. Ŋgba nui le ba me. Woŋgbe aha sasɔ. Wola ple aha kpɔ la sɔ yi axome wola vɛ nui. Ne woyi aƒu axomea ɖe, wò ŋutɔ kudo esrɔ̃ alo wò ŋutɔ ku nɔ ku viwò ku mamayɔviwòa mi le du mi le nu miabe aha. Miɔ ŋutɔ mi le du xoxo sã. Menye zã ya me alo gbe wa gbe be aha ke mi la va nɔ anyi la nua eye me mi la va kpɔ dɔa le o. Vɔa ne ame ɖeka to le mia dome dzo yi vɛ le ahanuƒea ye dzɔgbevɔ̃etɔ be vɛ do go dɔa le funu kpɔa, esɔe va aƒea me. Tukaɖa dze anyi. Enya ya ee enu ke ŋuti ye míava hasatɔ wole na le ɖoa woayɔ le kpɔ Woabe gome. Woabe gome. Leke wosana nua le ƒea dzi ɖoa ye wole kpɔ. Míaɖe kuku gã ɖe nɔ be ɖe agbetɔ va gbe be nya ye mi le gblɔ le fi ye ne woase nya ya gɔme na mí. Eve goa ŋgba dzi be ame sia ame va ɖo ŋkuvi edzi be ɖe menye tsotso gbɔa ya ye mi le ɖu ƒe le Togo le zã tutu me o ɖe. Mi ɖu ƒe le Togo fi ye zã tutu kpɔe. Leke wowɔe ɖo gawoa me o. Nya ko wole gblɔ ya ye kpo wo na nyie. Ahan. Kpa míaɖe kuku be ne mía gblɔe sã be mi la sɔ lɔlɔ̃ gã ɖe sɔ kplɔ edɔ ya. Nye le dza na dɔ nɔvinye o, vɔa nye tsã nye maxɔ dɔ le nɔvinye gbɔ. Susu ŋua ye kpoe la nɔ mía si ye se ya ko doa mi la te xɔe. E ame ko woe ɖo ahasaƒe alo woɖo ahanuƒe ye eƒe dzi alo dzidzɔe kpɔkpɔ me ye ga gbogbo ɖe va nana woea, mato nɔ kpoe be aha ya wola se. Aha ya me dza tsi woa gbɔ, wola se kpoe. Ɖoa wobe míaƒle aha ya xome mi la vɛ nu. Mi la ƒle tsã. Ke ƒea ya gbe va kpoa, ame sia ame la ɖa nu le axome ne viɔ. Ɖevi yawo ma dze aha viɖe na mi sea, ke mi dze na nɔ sɔ̃ oa. Nukɔ la nu, ma nu pɔmpɔn, ma nu esi, eka ke mi la dze nuwo kpata nu kpoa, ame sia ame la kpɔ etɔ vɔa, ŋdzi be ame sia ame ne wɔe le lɔlɔ̃ gã ɖe me be nye ma sɔ, nye ma kpɔ ga nɔvinye la dzo kpɔ ku le eme o loo. Enyi vevitɔa. Enyi vevitɔa. Mi kanu dzi be wòtrɔ ya be wɔna eye ame ko woe ɖo ahanu ƒe fiɔsiwo wa gbogbotɔwoa wole mɔa dzi ye wole se míabe nugɔmeɖeɖeɔ. Eye mi la sa nu eye se ke dzi ɖuɖua xɔ ɖo da ɖia ɖe esia ŋu be ƒe ɖeka alo wetri ame ade yo kɔsiɖa ve kpoe. Wobe so wetri ya be enua 20 sɔ va do janvier ke míatɔe dzia be ame tɔ̃ gɔ̃ agbea eye kpo ye esia la xɔ kpoa míaxɔ dzigbɔn ɖe eye míanya bena enya ke wole gbɔn na mía ne mísɔ ɖo dɔwɔwɔ mea mi la kpɔ alilɔ alo mi la kpɔ gãgã sɔsɔe me. Mama Henriette gblɔ fifi be ne nyagbe ava kpoa ame sia ame mu xɔ ne ɖo akpa ɖeka dzi o. Ame ɖewo tsɔ kpɔ ne ɖo bu kpoa enya ke va dumeviwo nya va na kpoa mi sɔ micro míabe dɔwɔnuwo xɔ to dzemɔ dzi kpoa togovi ɖeka eve ame ene woƒo nu ƒo na mi sɔ ku ɖo ezã be tutua kudo dziɖuɖua be sewo ŋutia woƒo nu ƒo na mi so etsi míasi woabe numegbewo ɖa lo. Préféré be míanɔ sese ɖe mi ne míanɔ COVID-19 ave mesure barrière azɔn ɖo dzi ati axome ɖo heure ko wogbe na kpoa gouvernement na kpoa míazɔn ɖo dzi intact ne mi ŋgba ɖu azã le ɖeke ma sɔ le me o mi ɖo la sɔ ɖe le me anɔ axome ɖe ko wogblɔ ɖo kpoa míawɔ ɖo dzi kpoa ela na mi la gã loo. Dziɖuɖua be ezãtutu be wɔna wa ke be ɖoa míagblɔ be nu nyui ɖe koe eye susu ke ŋutia elabe edɔléle ya neva eye dɔlélea le gblẽm tso ame ŋuti ebe tɔ be eƒe be yiyiwo me azã me amewo gba nɔna azã me sugbɔ eye zã me ŋutɔ ya kura la amewo ŋgba te ŋu zãna mesure barrière alo nu ko la te ŋu ana be woate ŋu aƒo asa na edɔléle amewo ŋgba te ŋu kpɔna nyawo gbɔ ŋute kpɔnɔ gbɔ eya wɔe be míkpɔ be nyawo ke dziɖuɖua sɔ da asia da ɖia enyo ale be edɔa megba kaka o. Ne gblɔ be dziɖuɖua eya eƒe dɔdeasie me eya la kpɔ dumeviwo ƒe dedienɔnɔ ta ne be dziɖuɖua kpɔe be eŋua la wɔe be la kpɔ mía ta bon nya nye mekpɔe nye magblɔ fia be nɔ be ewɔe wu nu o ke boŋ leke ba te wɔe ale be yitsã be dɔdeasi ke Mawu sɔ nɛa eye ba wɔe di la vɔ le ŋutia eya ye ma be lɔ ta nya nye me tsitre ɖe nya ma ŋuti o. Magblɔ be gbã nya nye meɖuna ƒo elabe nya nuwɔtɔ menye temɔtɔ menye donc nya nye meɖuna ƒo ya o. Bon wɔne be aɖu ƒe alo anɔ ɖu azã ke afɔku la tso eme na amegbetɔa womehiã ɖe ya mekpɔ be azãɖuɖua nɔsɔ da ɖe ne míakpɔ míaƒe agbe ta nyo o. Ezã tutu be nya ya ɖe edzɔ dzi na nye ɖeka edzɔ dzi na nu ke ŋuti be dzɔ dzi nam ɖoa wobe dɔ va mi le se mi le kpɛ le télé wobe le dzɔ le yovodo mía míatɔa le Togo fia amenuveve nyi míatɔa ne dɔa ŋgba le lé ame geɖewo tsã ame ɖewoa amenuveve nyi míatɔa be edɔa mu le lé mi o gake nu ko woɖo anyi be míasɔ nusɔtsɔ nua mi ɖo la wɔe enu ko wogblɔ kɔ kaka Biblia me ŋutɔ tsã wobe nu ke ye enu ya esetɔ gblɔ alo gouvernement gblɔa míawɔ ɖe dzi eya edze be míawɔ ɖo enusɔtsɔ nua nu ko gba gblɔ be ezã be nya ya fifia edzɔ dzi nam nu ke ŋuti be dzɔ dzi nam ɖo ezã be nya ya be ne woto ŋdi ke me o wetrɔ me yewo kpɔ nu ke tugbedze ku ɖekadzeviwo le wɔ le mɔ me zaza sukuluviwoa edzi la ve o nyanya vi nɔ mu nyi eve na mu ŋutɔ evi le asi nye vi nye nusuvia tsa dɔmlea tsa etsa ne tɔa ŋgbɔna kabɔ ɖe ezã la do la ƒo gawo ɖeka ke ŋgbe be la gbɔ ye ŋuti ko wogblɔ nya ya edzɔ dzi nam kaka kufea wa ɖe dze wa ba na anyi ne woɖu ƒe va yi vɔ kekekeke kaka mi wɔ kɔsi ɖe ame evea wote ɖe dzo fa ne wòtri ɖeka tsã wote ɖe dzo fa si be ba tɔ be le ne ame kɔ sana nu le zã mea mi ɖe kuku nɔ ne wogbe nya be ezã me game ke wova na va sana nua ne ga nyi me woyinɔ ga nene me ko yinɔ kaka la ƒo ga ade ga adrea woɖo mɔto vɔ ne Yehowa Mawu nya be wòle dza ɖu nua o enya kɔkɔ be mi la ɖu nue ne wova mɔa to kpa kaka la ƒo ga si ɖeka ku fã kpoa Yehowa ŋutɔ la dɔ dɔlawo ɖo ɖa wòla sa ko la sa kaka la ƒo gawo kpo akpa ya xome. Ezã tutu ke woma to manɔ zã me oa na azãɖuɖu oa míabe nyona ye míabe nyona ne míatsi nɔ lãmesẽ mea. Ne ŋgba va nu ɖe kpe ŋgba va dzɔ ɖe mía dzi míava va mía ɖokui ɖo dzo adze dɔ wa eŋuti donc nye ŋkpɔ be baɖa o. Mi mesɔ mi le vovovoe ame sia ame kple nukpɔkpɔ ye le gonye me ya kple nye famille kple ƒonye me ya mi se gɔme xoxo vɔ do ŋgɔ ne mi tsakura no agba va ɖe mato zame to wa mianyi medona go zame bena míawɔ nu ɖe kpo donc ame kewo be ma ɖe kpoe wola se gɔme bena enye nu nyui na mi be mi ma ti awɔe ne míava dze edɔ wa ye ŋutie donc wola ti ne ma kpe ɖe ame ŋuti ko woatsɔ ase gɔme. Enu ɖe kpekpe mu nyi nu ke ve mi le kufe ko wova gblɔ na mi be wogba trɔ sɔ va ame o. Kufea nya kpɔ kufea nyɔ ɖe vɔ nya kpɔ kufea bo ŋgba ƒo ame bo wo ɖe ko le ƒo ame ɖo abe ɖe fu wo nu. Wole gba hu le lãme na ame mi ɖe kuku gã ɖe na wo. Enyo mi doko mi dakpe kafla mi dakpe ne togoviwo kowoe be nume ɖeɖiwo mi se fifia ye mi la kpɔ be ame ne ame ame atɔ̃ ye mi biɔ nya ame ne da asi ɖo dziɖuɖua be ezã tutu ŋuti ko míakpɔ be enua me nu baɖa ɖe kpekpe be nyo. Dɔkita gã nufiala gã enya ɖe le mia si mi dzi be yeasɔ kpee. Akpe sigbe leke ŋgblɔna ne sukuluvi nyɔ nenea ne womu dze anyi oa manya leke be vena ɖo. Va ne wodze anyi wòle anyi mlɔƒea ŋkpɔ wɔ dɔ ne wodze anyia eɖo la tsi te la gba zɔ nene be yina ma. Ŋgblɔe nenea parce que ne mi be míatrɔ kpɔ ŋgbedome ne míakpɔ nu kewoe dzɔ ɖe mía dzi le Togoa ke míeɖu Tabaski va yi míeɖu Ramadan va yia míkpɔ be ame kowoe kpɔ dzidzɔe le gama mea woba dɔ ne woanɔnɔ sugbɔ. Woba dɔ ne woanɔnɔ kaka be míva tu fi ɖo míva tu Sotoboa mítu Ayengre mítu Sɔkɔ ɖe keŋ gbɔe ye be va kã ɖe me. Manyi dzidzɔe na ame ɖe kpekpe be ne woɖu azã vɔ kpoa woatu teƒe ya leke woatu teƒe ya. Donc enya ke amewo le gblɔ enya ke gouvernement le gblɔa gɔmesese ɖe la nɔ edzi be ne mídze anyi le Tabaski be gamea fifia mi ɖo la tite ne míazɔ yi ŋgɔ enya ke dzi be masɔ kpea etutue ma. Akpe kaka mama Henriette nua le se ɖewo me alo enya ɖewo kowoe dziɖuɖua ɖe toa egba le te gbe ɖo bɔbɔ eƒuƒoƒo ame 50 amewo matɔ ame 50 ŋuti be ƒuƒoƒoa dziɖuɖua gba le te gbe ɖo dzi le ese ko be xɔ le da ɖe epe abe nuwuwua le azã yɔ ke be le dza ɖua me. Enya biɔ se nyi be le se wa be wɔwɔ mea ɖe ne mi sɔ mía be lome edziɖuɖu enua dugã efiɔ dumegã be lome ke mi yɔna aƒuta aɖe wodza tsɔ aƒuta wa ɖoa nke ŋuti mi biɔ nene se ɖoa ne azã va epe va o ne wotrɔ no kpɔ aƒuta o no tutu wa ne viwo bu o va yi aƒuta gã me o la dzi kaka o ma kpɔ le amewo me o leke akpa wa dzi la nɔ ɖo. Tata Carol wòle kpɔ be agbetɔ 50 be ƒuƒoƒo be nya ya eya le xoxo lo. So gake me ke ye dɔ abe nya gbe dze anyi kpoa wobia be ne mi dza ƒoƒua ne mi ƒoƒu sugbɔ wua ye nye ame 50. Vɔa sigbe leke wo ŋutɔ nye nenea mi da ta ɖo ŋgbodome. Vɔa magblɔ be edɔ ya be nya va na be wodzi dedienɔnɔ gbɔ kpɔkpɔ lɔ ne mi. Wodzi kpovitɔ na mi le nya ya me. Magblɔ be ekpovitɔ wa edɔ to nɔ sugbɔ ŋkeke yɔ me. Ye aƒuta be nya ko le gblɔ wa ele veve ɖe. Ɖo mu nya aƒe ɖeka me ya mɔ so na yina ƒuatɔ. Ame sia ame va hame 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 hame. Wokpɔ be enu ke ye mi ŋute ŋu se ne gɔme o wa ye nyi be ke yewo do se wa ne mía ɖe. Ne nye ŋutɔ mu zɔe fia be mle aƒuta ye mle kpɔe ɖo ɖa be o ame kewo le funua wu ame wui wowu ame gbã vɔa le se me ame ɖo la trɔe. Et puis aƒuta keke nyanye ma gba sɔn be ma gba yi fi ye hɔn ɖe. Ma dzodzo yi leke me ta mu nyɔ wa funua ya amewo mu sugbɔ. Vɔa mi mu wɔ ne o. Fi ka amewo sugbɔ lea nye tsã ma be funua ye ma yi eŋua nu ke hena tukaɖa va nana ye ŋua kpoa nya mu kpɔe be le aƒuta be yiyi mea míabe kpovitɔ ɖewo la nɔ aƒua ta. Ne woato enɔ be aputa keke mi dɔn yi vi ɖe kpe woaɖe nu me nɔ ame sia ame ma gba va kpinti eɖokoe ɖo du ne wogba le kpinti nenea ne do agbalẽ me ɖe ŋuti kpoa akpatɔ gba xɔe wosɔ dzo ɛhɛn enu ke la na nyia ye wa. Eye wa ee dɔkita gã nya ɖe le mia si miasɔ kpea. O da asi ɖe dzi alɔfa. Alɔfa. Ɛɛ va ne sɔ ye dzia ɖe Mama Henriette ee sɔku ɖo ee boîte de nuit yɛlɛ ke ma wɔyɔ ɖo ƒuƒoƒe zãmetɔ ke ye miabe sɔxɛviwo. Hɔntru ya nɔna tutu. Miabe viwo va yina eƒe ya dzi fifia ame ko mu yi nene be teƒewo kpɔ wa wogblɔna be wotsɔ ya yi. Ɛɛ fifia ɖe esi ko gba sɔ da ɖe dzi fifia ɖe eŋɔ tsɔ le mia wotu woea wola tu woea. Ese ke edziɖuɖua doa woŋlɔe ɖo me woŋlɔe ɖo me o woanyɔ le dza huhɔ ɖe o woatsɔ le hu. Dancing club o night club o. Wɔkpatɔ le tutu wɔkpatɔ le tutu ele sea me lo. Ba fiɔse ɖewo tsã woɖo ne woabe teƒewo ke ye amewo va ɖuna woe lia ɖe fiɔsewo tsɔ keke woanɔ tutua va ɖo ame gblɔ be fiɔsewo la tu woe o fiɔsewo le huhu voa vanɔ dza ha anɔ dzo voa fiɔsewo mea. Voa fi ko wogbe gblɔ le ko be ewɔeɖuƒewo la tu woe le koa fiɔsea be fi ko woɖuna woe lia wotu wola tui. Fi ko le sa ha lia la nɔ huhu. Yo. Ame ke le dza va dza ha la sɔ ya xome ela dze va ha bɔbɔe ɖe. Nene. Akpe. Emi se miabe pastor ɖe le wɔna ya be gɔmedzedzea mea ame tutu gbãtɔ ke ƒom ƒo na míenye pastor bubutɔ ko yɔna be Bruno Kɔku tɔkea ele de asi edzi le gblɔm be enya ke dziɖuɖu sɔ da ɖe ɖe zã be sosoa enu nyuie ɖe be nyi voa le ŋuti mi gba trɔ bia bena ɖe nu ka wɔ be kpɔ be enua dzo nyɔ voa gbadzo le ŋuti ma gba eɖe gɔme na mi míase be nugɔmeɖeɖe akpa vegɔa tɔ ɖa lo. Le míabe míaƒe akpa dzi be Mawu dɔ wɔlawo nenea míekpɔe be ela nye nu ɖe ke la va ahe tsitɔtsitɔ va subɔsubɔa me le ƒea be nuwuwu. Egɔme nye be tutu gbãtɔa eƒea be nuwuwua nye na mɔnukpɔkpɔ na ame ɖewo ke wo me mu yina tsɔtsi asã o be woava tsɔtsi woava se Mawu nya eye mɔnukpɔkpɔ be nyi na mía pastɔwo be míawɔ eŋutidɔ eye míagblɔ Mawu nya na amewo kewo ye va vana tsɔtsixɔ me le zi ɖeka le eƒea me be ne woatrɔ dzime. Fifia ne wobe couvre-feu le anyia vɔvɔ̃ ke na nɔ ɖo amewo be ne mí yia mí ma gbɔ kaba o couvre-feu la va lé mí hã wola va lé mía ela wɔ be amewo womagava tsɔtsia o. Eye to ma mea luʋɔwo ye ele bu ye wɔ ye míekpɔ be ela nyɔ be dziɖuɖua netrɔ asi le couvre-feu be wɔnawo ŋuti. Vevietɔ le gaƒoƒo kewo me ye couvre-feuawo wola kpɔ me vava le gaƒoƒoawo wo mea míebia so dziɖuɖua gbɔ míeɖe ŋku na dziɖuɖua be negalé ŋku ɖe gaƒoƒoawo ŋuti elabena enu ɖeka ye míla do dzesia enye be vevietɔ eƒea be nuwuwu 31 décembre 31 be ŋkekea dzia ke ye míasɔ ge ɖe ŋkeke gbãtɔa me le eƒea mea zãme ke míeyɔna be minuit chrétien enɔna vevie na mí. Vɔa nenye be couvre-feu la va mímate ŋu wɔ nene be minuit chrétien o. Míele bia le FAC be niveau be dziɖuɖua ne dɔn couvre-feu sɔ yi zã gave le 31 décembre dzi. Egɔme be nye be minuit zã ga wuievea míewɔna gbedodoɖa amlima be gbedodoɖa elabena yi Mawu sɔ yɔyɔa de mía dzi be míaxɔ nya ɖe akɔ na dukɔa míado gbe ɖa ne dukɔa be egaɖeɖea eye mídona gbe asi na eƒe yeyea mídona gbe ɖa trɔna Mawu be ɖe dzɔgbevɔ̃ yiwo katã kpasa mí do le eƒe yi ele wu nua ɖe wonetsi eƒe ɖetɔa me. Ale be eƒea me tsã egale dzi na mi le Faok. Eye Faok be tsɔtsiwo katã mea, enye na mlema be gbedodoɖa ye mi wɔna tsɔ dona gbe asi na eƒe ke gbana. Eye ƒea me tsã mi va wɔ nene be gbedodoɖa 31 décembre à minuit. Vɔa ne couvre-feu ava nava yi ava yi dzia mi mate ŋu wɔe o. Vɔa ela nye nu ke la agblẽ nu le dukɔa ŋuti. Elabena míekpɔe bena abe Mawu be amewoa nenea, ne nu ke mi la wɔ ne mi mete ŋu le wɔe oa, mate ŋu he viɖe ke be la he va na dukɔa o. Enyo, mi da kpe ne miabe pastor ke ye gba ɖe nu gɔme na mi sɔ ku ɖo ɖe ke ye be nukpɔkpɔ le ɖo sɔ ku ɖo ezã be tutu wa ŋutia. Nu ke ŋuti ye ezã be tutu la hititɔ ɖo va yewo be wɔna ɖo mea eɖe gɔme na mi. Nufiala gã gowe akoe. O se pastor be numeɖeɖe nya ke wokpɔ sasɔ ɖo eŋuti ne o. O se pastor be nya ke be gblɔa. Pastor be nya ɖo lãme nam vevie ɖe ŋutɔ. Vɔa ela dzɔ dzi nam be míasɔ talita ŋuti ne míakpɔ ɖa bena ɖe leke míawɔe ɖo be la nyɔ ma. Tutugba ye nyi egbedodoɖa. Egbedodoɖa mu kpɔ be pastor, fada kpetɔ kekeŋ wole d'accord be woana 1 mètre amewo. Wole d'accord be no tsɔ masque. Wole d'accord be no klɔ asi keŋ gbɔ woayi tsɔtsixɔ me. Wole d'accord ne nu sugbɔ. Vɔa ye be wɔwɔ mea mele ɖeka ne wo ame sia ame o. Donc tutu gbã ela nyɔ be woatrɔ gblɔe le woanɔnɔ dome ne mesure wɔn alo ɖoɖo wɔn ne woakpɔe ne woawɔ ɖe edzi. Evegɔa, enu kewo kekeŋ le gbea ye tutue dzɔna le gaƒoƒo wɔa me. Mi le dzo le ƒe xoxo me sɔ le ɖo ƒe yeye me. Maɖe kuku lo ne nye ŋgblẽ nyuie ɖo anu sɔ kem. Efli ke to ƒe yeyea me sɔ va ƒe xoxoa me. Ne mi nya be gaƒoƒo va le yi gaƒoƒo va le yi, wome sɔ ka so ɖe be enyi ƒe xoxo sɔ ka so ɖe be enyi ƒe yeye o. Le mía ŋutɔ míabe wɔnɔ me, le mía ŋutɔ míabe gbɔngbɔn mea, ye wɔ mi sue nenea. Va fi ke mi lea, ne edɔléle so ƒe xoxoa me va ƒe yeyea mea, edo ŋpo ne mía kekeŋ. Donc, woyɔna nu ɖe be woalili ta ku ta ŋuti ne woakpɔ enu yeye kewo la te wɔ ye enuwo la nyɔ ma. Mi le gblɔ be wola te wɔ tsɔtsi ne couvre-feu be game ɖo kpɔ ame sia ame ne ba ya xɔ. Tsɔtsia wola te wɔe kaka la sɔ ŋusẽ da alɔme na ame kɔtsɔ wola gblɔ na wo bena ɖe susu ko mia keke mi le ɖoɖo. Ame sia ame ne kpɔ ebe game ba nɔ ebe axome ba nɔ kpɔ ebe game ne minuit ale ƒoa ame sia ame ne dakpe ne Mawu vɔa miabe susuwo kekea woanɔ du ke ya ame ɖewo yɔna be union de prière. Etsã le possible ne wole ŋku ɖe ŋuti. Etsã le possible be ne gake me míawo mi le wɔ minuit le fia le China mi dze bu dɔ bu me mi dze edu bu me le France mi le edu bu me donc wola te wɔe be ne eƒo 14 heures 15 heures mi la wɔ prière ke wole wɔa ke nyi prière adodoe ke nana kadodo amewo ko va tsɔtsi kpɔ ela na kadodo amewo ko le tsɔtsia ne woasɔ ŋusẽ kpɔtia ne sɔhɛwo be ne mi ya ɖe mía keke míanɔ gbedodoɖa me le minuit dzi ele possible vɔa susu kpoe wola gba te ɖe nya be agbonuglɔ le tsɔtsi be nua me wola te ɖe susu ke ye mi le ɖe kuku be ne infection mu gba sugbɔ ne mi tɔ ƒe yeye dzi o enya ke le asinye masɔ ɖo ŋkume na masɔ ɖo ŋkume ne dukɔa eye wa. Kaplan mi te gogo nunɔla ɖewo le subɔsubɔ be akpa dzi enyi be kepe abe nuwuwu va enua ame eve le veve ɖe míado dzidzɔe míabe klawo ŋuti. Be mi le agbe mi so ƒea do. Vɔ fike ye mi la be kpɔ dzidzɔ wa lo gbogbo toa mi be kpɔnɔ le tsɔtsi axɔ da akpe ne tɔho nɔ. Ena ye eƒea be nuwuwua tsɔtsi kudo trɔ̃subɔsubɔwoa wonɔna veve ɖe. Kpoa ŋgbɛ so gɔmedzedzea be dziɖuɖua tsã kpe be la sɔ nyanyanya sɔ ɖo goa ewɔ dɔ geɖe kudo tsɔtsi vovovo ba gbonuglawo. Ne míagba va yi míabe wɔnawo dzia mi la xɔ nya so ebarowo be agbonuglawo kudo amebuwo vovovovowo be numesese be numegɔmeɖeɖe hã xɔ va na mi. Mama Henriette, pastor a ele gblɔ be le la nyoa ɖe couvre-feu mia dɔn yi dziɖuɖua dziɖuɖu mi nyi miawoe ɖɔ le dziɖuɖua trɔ ya ye mi le sɔ nyawo gba le ku eme na mia. Pastor be le biɔ so mia gbɔ be le mia dɔ couvre-feu yi enua gave deke fɔfɔ me gave ela dɔn yewo dzi ɖeko kpɔe ɖo klẽ vi ɖe kpo le gaƒoƒo ɖeka minti ɖeka be ɖo ɖuti me. Kuku be ma ɖe kuku ne pastor be gaƒoƒo ya me fifia mu gblɔ sã be mu tsotso gbɔa ya mi ɖu pe le zã tutu me o le ko wɔe ɖo gaxɔa me. Eve gɔa enya ke pastor le gblɔa mía kpata mi le se nya me ne pastor gbedodoɖa be nye. Vɔa gbedodoɖa ye koe nyi nu ke ye o la te ŋu wɔ le gaƒoƒo ɖe kpekpe me le afi ɖe kpekpe ko lea. Efiɔ koe be ebe yewo la gblɔ Mawu nya be ame ɖewo lea wovana tsɔtsi azã woame ko woawo vana tsɔtsi zi ɖeka le ƒe me. Amewo tsɔ le dza va tsɔtsia ne wole wɔ tsɔtsi alo le wɔ subɔsubɔ ɖe so ganyi va le kɔ ɖo ezã gawoa wola gblɔ Mawu nya kaka amea la se kaka la xɔ kpɔtɛa ɖe asi ye wòla toe ne si gbe leke míeyɔ kita gã gblɔe nene be ne mi yi axomea enyati yawo ne nɔ mia si mianɔ de ŋugble so ŋuti mianɔ do gbe ɖa kui kaka ne miaɖo zã gawo evea me lo. Nu hiã be woagba va gblɔ be epe ʋua be ɖuɖu mea woasɔ amɔ woasɔ ezã tutua sɔ va yi fɔfɔ me gave mea enu ke mi le gbea ye kpo kpɔ gbe mi gbana lo. Akpe kaka. Subɔsubɔ be agbonugla ɖo tsɔtsi ɖo kafla wose nua gɔme. Mi be mu se gɔme yo lo. Vɔa wo le biɔ faveur nyanya ke ma de faveur alo kpekpeɖeŋu so dziɖuɖua gbɔ ye na ye pastor wa ɖe tɔa eke le didi nea ebe ɖe ɖo ago wa. Vɔa le tsɔtsi ɖo mea wose gɔme kaka wotrɔ asi so wa be gaƒoƒo ko la va tsɔtsi ye gaƒoƒo ko la yi axome ye ezã be sosoa ma va nyi tsitsɔtsitɔ la he ava do ŋpo na alo la va he gbegbe ɖe va dzumeviwo alo tsɔtsiwo be akpadziwo wa. Tsɔtsi ɖe se gɔme ye míase míabe pastor bubutɔ Paul Kpodonu be numegɔmeɖeɖea ɖa lo. Nyateƒe le azã alo ƒe abe nuwuwua dziɖuɖua na míenya be ku ɖo kovi abe adã ke be le wɔ le lome be nutowo me ta mi ma gba ɖu azã si gbe ɖe ke mi ɖu ne xoxo nene o. Mi la ɖui kple enunya kple sidzedze. Nu ka me dzi be magblɔ couvre-feu alo ame sia ame ate yi aƒeme kaba kple susu ya be ŋgba va nɔ ezã dzi dɔlékuia ba va ahe so le 24 o mi da ɖu mi da wɔ miabe subɔsubɔa zodragbea so wotrɔ gaden ava yi kpa ezã gasi ɖeke alo gawo ke ŋgbɔ ye ame sia ame ba nɔ aƒeme anɔ aƒeme alo asɔ nu sɔ tsɔ ezoa dzia ame sia ame anɔ aƒeme so ezã ga wuiɖeka. Nufiala gã o se míabe pastor be gbeɖiɖia fifie. Se pastor be gbeɖiɖia. Eya wo ŋutɔ wowɔ programme alo wɔ ɖoɖo sɔ ku ɖo tsɔtsiwo be gaƒoƒo ko dza wɔe ye wola na tsɔtsi hameviwo la yaxome kaba wose nua gɔme kaba kpɔa wowɔe ɖo dzi. Nya kae wòle agblɔ ne pastor? Wo mu le da akpe. Mu le da akpe ɖo ŋuti amewo gblɔ fifi be ne nua dzɔa ame ɖe la sɔ ta li nɔvia tɔ ŋuti. Ne mi le wɔe kaka kpɔa leke miawɔe ɖoa mi la va kpɔe. Ewɔna be nu nene edzɔ. Ele dza dzɔ. Ele agba nɔ dzɔ ke kaka game la sua egba kpɔtɔ ŋkeke ɖo kaka game la sua ame sia ame la kpɔ leke wo la wɔe ɖo ye be la nyi dagbe ne mia keke. Nya ke ma sɔ kpea wa. Miabe dziɖuɖua be enya ɖewo ko be gba ese vevi ɖewo ko be gba do da ɖe anyi ekɔsiɖa ve ke kpɔtɔ na míawo do eƒe yeyea mea enye be womagba lé alɔlele, mariage ŋgba le o. Womawɔ baptême bazã ado sita ɖe vi aɖu azã gbogbogbo ayɔ amewo ava ɖe ahomea ŋgba le o. Spectacle ɖewo ko mi wɔna abe concert hadzitɔ ɖe la be ava dzi ha le afi ɖea enuwo keke wɔna be dziɖuɖua tsã egba mettre croix gã ɖe ɖe dzi. Nyateƒe. Nyateƒe. Ne mi gba trɔ va ŋgbe dome. Ye mi biɔ mía ɖokui se be leke ye dɔlékuia ɖona lãme na mi ma. Nyawo keke ko gblɔa wole eka ɖeka dzi. Be azãɖuƒe ne orchestre va tɔ ƒuƒoƒoa. Mi ɖona wɔ kaka mi ŋlɔna be mía ɖokui. Fi ke ƒuƒoƒe la gbe nɔ kpoa wogbe ƒuƒoƒewo loo. Evegɔa mi gba le ɖo ŋku edzi be wogbe ƒuƒoƒe ne ame 50, ame 50, ame 50 ame ɖe mi sugbɔ lo. Le edzia ne le míava xɔme ye mi be míaɖu azã. Mi besoin la yɔ ame míame ko le aƒea me ŋutɔ tsã mi su 50 va yi gbɔe. Et puis ne le na ame ɖeka, evegɔa la ku vi ɖe le gbɔ, etɔ̃ wa tsã la ku vi ɖe le gbɔe. Ne mi wɔ nene kpoa mi to 50 ŋuti. Va mi ɖo la wɔ efɔ 50 keke wo ŋgba nɔ du. Ne wole du tsã, emɔ ne nɔ ame sia ame dome. Ne enuɔ ne ba nyɔ. Mi le ɖe kuku ye lo, mi le ɖe kuku be ne mi wɔea, ne mi dze ƒe yeye mea, míada akpe ne Mawu be ame sia ame be lãme le sesẽ ɖe. Nene enyo. Mama Henriette, mi yɔna ŋɖe be quinzaine commerciale. Kafla ne eƒea va ɖekea nusatɔwo ƒona ƒu ɖo teƒe ɖeka ye mi yɔna be foire commerciale. Dziɖuɖua ye kpɔe be ke ƒea va mi la do dzidzɔ míabe klawo ŋuti alo mía do dzidzɔ míabe famille ŋutia, mi la vɛ ƒle nu, mi la vɛ dza ha, mi la vɛ ƒle nuɖuɖu aɖa ne ɖeviwo ye na be gblɔm be quinzaine commerciale ya ela nɔ huhum va le nɔnɔme tɔxɛ ɖe me. Ɖeke ŋke dziɖuɖua xɔ le do nɔnɔme tɔxɛa me o. Ɖoa foire a no yi foire agbetɔ tsã ƒona ƒu le foire alo quinzaine wo ale gbegbe. Foire ya wogbe ya, wowɔe ya. Wogbe ya. Ewɔ me ŋke tsi me le yɔ foire ɖoa edumeviwo wa wo mɔ dze quinzaine kudo foire ŋuti o. Ne wogbe ʋu quinzaine kpɔ egblɔ be yewoayi foire, yewoayi foire. Eye na me le yɔ foire a. Vovototo gã ɖe le eme. Vovototo le eme. Enu ko ye wòle biɔ se ŋua ŋkeke 50 be asi ko wosana, epe be asi ko wosana. Wotɔ edzi nyawo, wotɔ edzi wowɔnɛ le yakpandaxɔnu. Vɔa ke ye dua va le keke ta, wova ɖe, wova hui ne kɔbuwo me tsã ye wowɔ. Vɔ ke kovi be nya ya trɔ va epe ya me, woba agbandaxɔnu ɖeka kpo la wɔe li. Vɔa tata Carole ma ɖe kuku nɔ be adze agbagba ayi funu ava kpɔ nu ke le dzɔa. Míabe kovi be sɔdzɔ be nya ke le gblɔ ya, woxɔ funua do se. Ye ne wova tsutsugbɔa, enu ke yewo wɔna sã, agbetɔ wobiɔna ame 200 ku edzivɔwoe va ɖina sia, ame 70 yewo hu enusasa enusaƒea na ne woate ŋu ɖe mɔ ɖe woa nɔnɔewo dome. Le nene be nua be wɔƒea, sã amewo suna gbɔ gbãgbãgbãgbãm ne nuɖaɖa, nuɖuɖu be nuwo. Eƒe amea, ame ame ene ye woxɔ ne nuɖaɖa. Ye gaƒoƒo ɖe kpekpe mea, kovi be sɔdzɔ sɔgbe le funu. Leke ye wòla nɔ, ye wòla va, wòla sɔ nu sɔ tsɔ ŋɔti, leke wòla klɔ asi ɖo, leke ye wòla yi. Woa ŋutɔ le asia me wole ɖi sa le enuɔ gɔme wole kpɔe. Ne amewo la bɔ le afi ɖe wola toe ne wɔ be dɔn yi. Nɔviwòa ne wòle dza nɔ anyi ɖo ahada me nea, mɛta ɖeka la nɔ mia domea. Wole funua veve ɖe le wɔe. Kpɔa enua ya nyi ŋɖe wohui kpo viza ɖe kudo se blibo ke le fifia wosɔ sea sɔ da ɖe nɛ. Mele sigbe míabe asiwo me nene o. Wosɔ sea sɔ da ɖe le funu kpɔa eye na be funua ya be hu ko wohua ekafla. Ne womehui o ŋutɔ tsã o edzo nyo woe. Ehɛn vɔa wowɔe ɖo se dzi. Amewo le yi pɛpɛ wova le ƒle nu vɔa wole sea be gɔme. Dziɖuɖu agbalẽ kɔ to dzina to dzumeviwo be tsɔtsi ke mi yɔna be minuit chrétien 24 tɔ ke mi yɔna be nua réveillon de la Saint Sylvestre minuit chrétien 31 tɔ. Kudo premier be tsɔtsi alo 25 keke ŋua, ame sia ame wola wɔ tsɔtsiwo kekem voa kaka la ƒo zã gawoe ɖeka kpoa, ame sia ame ne nɔ be ba xome. Voa ne mi sɔ Lome enua be fliawo mea, Lome gã keke mea, wobe tsɔtsi ko ye wona gbe be woahua, ye wole huhua woawo kpo la te kpɔ gome le ɖeke be wɔna me. Nene dzi be le wɔe. Nene dzi be le wɔe. Ezɔ edze se tsɛ. Ɖo tsɔtsi kpɔtɔewo mele huhum o ɖe. Ɛhɛn, wole hu tsɔtsiɔ viɖe, viɖe, viɖe. Eko wohu kaka va kɔ ɖo fifiɔ woa, woawo kpo ye wogbatrɔ le do se ya na fifi. Menye ame sia ame ye le xɔ sea o. Dɔkita gã, nufiala gã goe akɔe. Mi le míabe nuwuwu ne nya ya. Ne míasɔ ƒota ne nya. Coronavirus be dɔlékuia, edɔ ɖe be nyea, ele wu anyra. Le wɔ kaka mi la te kpɔ do dzesi bena ɖe edɔ ya, ele edza va zẽ mo. Dzesi ka ye be ɖena fiɔ nɔ? Akpe. Coronavirus be edɔa. Gaɖomɔa, amea enɔna anyi ŋɖe kpekpe ŋutɔ mewɔnɛ o. Ŋɖe kpekpe ŋutɔ me afɔ ma kli nɛ o. Ŋɖe kpekpe eɖa ŋutɔ tsã mado ŋpo nɛ o. Vɔa dɔlékuia le gbɔ. Woawoe nyi ame kewoe ne wolé be ne ɖokuiwoa, wole ava dɔ le woa gbɔ. Ke dzesido ɖe kpekpe mele eŋuti o. Va ne dzesidoa le dza va, ke wa ke woxɔ nene be lãvia si gbe kɔsiɖa ɖeka, si gbe kɔsiɖa ve be ŋgbe dome nenea, lãme la nɔ tɔ zɔ nɔ. Lãme la nɔ tɔ zɔ nɔ. Wo ŋutɔ la be palu, wo la da palu, ŋdza sɔgbe o. Ne lãme le tɔ zɔ nɔ, wo la nɔ aspirine, ela yi vɔ, ela gba trɔ va. Parce que nu ke le tɔ zɔ lãme na wa, me ɖe kpekpe ŋkpɔ le kpɔe gbɔ. Ke wa, zã ɖea, wo la se be ehlome le fiɔ ye, ehlome le ve ye. Ne wo ŋuti dzi ɖe ŋuti kaba o, alo ne wo fiɔ nu ɖo hlomea, ela dzo ŋkeke ɖewo, ela gba trɔ va. Edɔ ke le yi le trɔ va, ke wo ŋkpɔkpɔ fi ke dɔa le so. Kpɔa, wo la tɔ kpẽ kuku. Ne wo tɔ kpẽ kukua, ekpẽa ɖeka ŋva nɔ, wo la tɔ ekpẽ dru tutu. Ke akɔta la tɔ veve. Kpɔa ne akɔta tɔ veve, ye fi ye miɔ, fi ye miɔ, ye wòle ku kpẽ, ye wɔn kekeŋ wòle ƒoƒu le fiɔ dzesi do be wòɖo la yi kɔdzi. Ye wòɖo la zɔ gbe ɖe kɔadzi kaba. Wòla zɔ gbe ɖe kɔadzi kaba parce que kafla dɔkitɔwoa womeɖo Mawu be ŋusẽ o. Womeɖoe kura o. Mawu be dɔwɔnu kpo wonyi. Donc ne woyi kaba, wola kpɔ gbɔ kaba. Ne wokpɔ gbɔ kaba, ela sɔ gbe kaba. Wola te kpɔ agbe kaba. Lati. Gbegblẽ mele enyawa ya me. Yo, akpe. Mama Henriette, ŋlɔ be ese ɖeka, ese nyi be wobe camp de prière o alo pèlerinage o, wotsã womagba va ve me kaka xɔ na kɔsiɖa ve o. Enyabiɔse be amewo ko kekekeke ese ke ye dziɖuɖua sɔ da ɖe go, sɔ ɖo goa, amewo ko mate wɔ ɖo nene be se dzi wa ɖe, etohe ɖe le na woea? Etohe ke la nɔ anyi nenema me o. Mi va do go ame ɖewo kpo, woƒo ƒu le exɔ ɖe me, wosɔ agbetɔ to agbetɔ me, woya tɔ ŋuti be yewo le wɔ prière. Ezã me toto wɔn wohla, ne wo va kle ne be amewo ŋutia ɖe, eto dɔn ka dziɖuɖua esɔ da ɖe anyi be woawɔ na amewo, woahe na amewo o. Ŋgblɔ sã be ke ye edɔ ya be nya va, wodzi sɔdza ɖewo na mí, ke ye woawoe kpɔna enya wɔn gbɔa. Ne nene be nu ve me, ye sɔdzɔ ŋutɔ le woabe saɖiɖi me wobe ke ɖo ŋuti, alo ame ɖe le se nua, ye be yɔ woea, ne woyia, ke gbɔxɔe ye ezã tutu va zã la dze ŋgɔ la dze egɔmea, yebe ŋkeke ke va ke gbɔxɔe zã tutua le dza dze egɔmea, míabe dedienɔnɔ gbɔ kpɔla, ame ke kpɔna míabe nyawo gbɔ le du ya mea, dudɔnunɔla, aʋafiagã Yarka, eƒo nuƒo ne sɔdzɔ be woadze agbagba woanyi tsitsa na amewo le zã me be nya ke gbana ya me. Ɖo nu ke ŋuti enyea afɔku ɖewo va nɔ anyi be nya woaŋgba la nɔ anyi o. Be tsi yewo be sɔdzɔwoa ne wonyi tsitsa na amewo, ne woke ɖo nene be nu ŋutia, ne woɖe eme nɔ be enu ya. Miabe dedienɔnɔ gbɔ kpɔkpɔa ye ŋuti ye míɔ mi le fi ye ɖo eye mi le wɔ ne tukaɖa ɖe kpe ŋgba nɔ eme o ne woaɖe eme na amewo woanya be fi ke yewo fi nu ke yewo kaka woakɔ ɖo fi ye fifia yewo da sea dzi vɔa woaɖe mɔ nɔ ne woadzo ɖeka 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 woayi woava xɔ me ne tukaɖa ɖe kpe ŋgba nɔ anyi o. Kpa efiɔ be enu ke enya ya míɔ mi ɖo la trɔe sɔ va mía me ko le nyi dumeviwo gbɔ be ɖe toɖoɖo nyɔ wu vɔsa. Enu ke ye dziɖuɖua le biɔ so mía gbɔa mi dze agbagba míawɔe ne enu dɔdɔn ɖe kpe ŋgba va nɔ míagba ku ɖe enua sɔdzɔ dome kaka bagava nyi afɔku alo asi gbegblẽ dada be nyɔ lo. Enyo ee mía fofo mía dadawo mía tɔkubiwo mía nɔwo mi wu egbe be wɔna tɔxɛ atsanu efia sisia ee mi kano dzi be enya koko wu ye mi gba ɖe ɖo go ɖe ke ye míabe ame kpekpewo ɖe nuwo gɔme na mi ɖoa mi kana dzi be mi se gbogbotɔa gɔme ye mi la wɔ ɖo dzi. Mama Henriette be nya ɖe dzɔna dzi na mi gblɔna be etoɖoɖoa enyo wu vɔsa kpoa mi le do ee wetrɔ bɔkɔ ne mia dometɔ ɖe sia ɖe mi le do akpe na mi ɖo miabe toɖoɖoa ta lo miagba do go mi le do akpe na miabe ame kpekpewo ke woɖo ke wogbɔa be game ye wogba va ɖe nuwo gɔme na mi wetrɔ ya mi le do akpe na wo lo ne mi dzoa mia sɔ de dede ɖe lo akpe ee ŋutsu akpe o bye. Bye bye.